Kawira kujukia muthigu na gutigira kuri na ngwataniro. Ngavana Kawira ni acokeretie nkatho baria bonthe betanitie nawe rugendone ruu, nawe munini wa ngavana akiuria MCAs bagwatanire nabo kurita ngugi. Anthony Kathenya na riboti iji. Nyuma ya kwonokua ni bunge ya Senate, Gavana Kawira Mwangaza imwe kwa imwe aumire bunge ino ena gikeno kinene, athingatitwe ni atongoria bae kiri kaunti ya Meru. Kuringana na Gavana Kawira, nkatho ciae nyuma ya ucindi bubu irari kiri Ngai nontu bwa kwigua maromba mae na makari ba kaunti ya Meru. Ingucokeria Mwathani nkatho nontu bwa kuumbana, na ingucokeria Senate nkatho nontu bwa kurungama na uma, na ngacokeria antu ba Meru nkatho bonthe baria bararomba, bamwe beeta fasting, bangi beeta makanisene kuromba. Mwathani abutharime, nontu Murungu nampete kanya gake ga kugwitira ngugi, ngaita ngugi na uma. Na ngatigira guti gintu kienu gikaura, nkarungama na uma, kinya kethira ingukurukira mantu jamaritu. Watu wa Meru, asante kwa maombi, asante kwa kusimama na mama, asante pia kwa kukubali kumpa mama kura nyingi sana, na tunajua Meru itakuwa benchmark ya all other counties kukuja kuona jinsi uongozi wa wamama utang'ara katika nchi ya Kenya. Gavana Kawira akiugaga riu kuthi na mbere mpathu gatigati kae na atongoria ba kaunti ya Meru ikathirua, na kuthi na mbere agatigira kugwatithania atongoria baba, amwe nogu ni augite agatigira kurutira Meru ngugi buria kubatirie. Hiyo yote imeisha, na mimi kama kiongozi naenda kuunganisha wote tufanye kazi kwa pamoja. Tunarudi Meru na tunaenda kufanyia wananchi wa Meru kazi. To the County Assembly of Meru, tunawaomba, kujeni, support the governor of Meru, support the women leadership, support the leaders that are there in every county. Now I'm not talking about Meru only. Those others that are led by women governors. Let us believe in the leadership of women and let us support them. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, Mwenda Gataya, amwe na seneta wa kaunti ya Meru, Kathuri Murungi, bandi ao nabo ni bauritie Gavana Kawira, MCAs amwe na abunge kwithirwa bena walaniria na begujane kenda batigire kaunti ya Meru ni kuthi na mbere. Na buria tukaromba turi atongoria ba Meru region, especially baumite Tharaka Nithi na neighboring counties. Meru County i county yina heshima mono gisiasa, kiri kinya kiri mantu ma biashara. Na buria turomba mono kwa heshima, turomba Mheshimiwa Kawira, nontu niwe president wa Meru County, narete atongoria baria bangi bonthe, arete ajumbe, arete ma MCA, arete kinya opinion leaders baria bangi ba county bonthe, bakare nthiguru bathondeke Meru ikare sawasawa. Twina nafasi ingi riu ya Meru kwija amwe bonthe, gavana, MCAs na MPs, na kinya viongozi bangi baria batithuri na kura, nikenda tumba kugwathania Meru, na Meru yumba gwita bubwega uria itwire kuuma tene. So, inkuromba ngavana wetu nete riu nthi akare, nete Meru akare nthi na leadership ya Meru, akare nthi na speaker, majority, minority, na whip bonthe ba side cio ijiri. Ngavana ena advantage nyingi nontu kinya ni mumemba wa Kenya Kwanza Coalition. Na MCA bari almost 60 ba Kenya Kwanza Coalition. Nete gwathania MCA bonthe 69, nikenda omba kwithirwa agita ngui bwega, na Meru ikurie bwega, na Meru yumbe gwita na mbere sawasawa. Amwe nogu MCAs nabo ni bauritwe gutigira bakugwatanira na gavana kiruti ngugi bwa kaunti ino. Kiri Seneta Kathuri, ngwataniro ya akari ba kaunti ya Meru nayo ni ya bata mono. Na buria nkaromba kinya ajumbe ba county MCAs, ibakwona kesi yao ikuretwa, lakini itiomba kwa yina inya. Na buria nkabaromba thaino, ibagerie ku explore laini ya dialogue kana laini ya kwaraniria, nontu guti bantu kwindwa kuumaga gintu kiega, bantu kwina ndwa gutiumaga maendeleo, na barombe kwathirwe na ngavana, bombe kugwatanira na bombe gutethia Meru, nontu kila muntu nathuritwe kenda nontu wa ucenjia maisha ma antu bake. So, ingwenda tugwatanire twinthe, nikenda Meru yumba gukurwa bwega, na tumba gukuria sawasawa. Na kwou ambuge, na inkwira Meru ibethirwe bena thiri na ngwataniro. Ushindi buu bwa kuuga ngavana ateta ti ushindi bwa side imwe, ni ushindi bwa antu bonthe, nontu wa Murungu atwa nafasi ingi ya Meru, nafasi ingi ya kuumba gwita ngugi bagwatanirite. O kagita kathingati ba gavana Kawira baria barathingatene nawe kiri bungene ya Senate nibakenerete ushindi bubu bwae na kuuga bena wirigiro kaunti ya Meru ikethirwa ikithi na mbere wega kwambiria thaa ino na kuthia au kabere. Ushindi bwa ngavana Kawira Mwangaza ni ushindi bwa Amiru bonthe. Irua ri twanite twi na sherehe inene kabisa, tukienda kuua ngwataniro ikwoneka Miru. Ngavana wetu Faith Kawira Mwangaza, ndi na imani akara nthi na atongoria, already nabarekerere kenda thiri ikaoneka Miru. Nya kiri bara mbua ntere ira cio ijiri, inkwira Amiru, ushindi bu bwa ngavana ni ushindi wa Wameru wote, na mbuge ringi, mathoka jai kithatine kimwe jatiregaa kung'arana kidogo. Kwou ni igita rietu ria atongeria betu kwija amwe na kurutanira ngui kenda Amiru betu nabo ba benefit. Na itukwenda ubashua like Meru voters. Mwanka irau leaders betu bonthe kana atongeria betu bonthe baria bathuri kuuma MCA, MPs, senator na inya women rep na inya our governor. Bo bongwa, they will now sit and agree, na bonthe bakawirirwa kwona biu bionthe ba advise ndene ya Senate bie take place in Meru County. Wirigiro bwa atongoria baingi ni ati nyuma ya ucindi bwa gavana Kawira gukethirwa kwina walaniria bwa kuleta ngwataniro gatigati ka gavana na atongoria bangi ba kaunti ya Meru, irio MCAs, kenda gutigira kwina witi na mbere bwa uriti ngugi kiri kaunti ino. Kuuma nyumbani nene ya bunge ya Senate, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.